CFTi yn cyfuniad o 3 partneriaeth megis Urdd Gobaith Cymru, Menter Caerdydd a Gwasanaeth Ieuenctid Caerdydd. Y bwriad yw bod ni'n gweithio gyda'i gilydd i greu mwy o gyfleoedd i bobl ifanc ar draws Caerdydd. Cyfleoedd i bobl ifanc fwynhau eu hunain trwy gyfrwng Gymraeg. Oherwydd y partneriaeth unigryw gyda ni gyda CFTi, yr hyn da ni'n gallu gwneud yn y gymuned yn fwy na os byddwn ni'n gweithio yn annibynnol oherwydd ni yn gallu cyrraedd mwy o bobl ifanc. Mae dod i CFTi yn siawns da i siarad Cymraeg tu fas o'r ysgol. Mae'n gwneud fi teimlo'n hapus achos teulu fi ddim yn siarad Gymraeg. Ni'n gwneud ping-pong, weithiau ni'n gwneud coginio. Dwi'n hoffi coginio lot oherwydd y bwyd yn blasus. Rhan pwysig iawn o'n gwaith ni yw sicrhau bod pobl ifanc yn cael cyfle i gyfranogi a mynegi barn ar beth i ni'n wneud. Mae pobl ifanc yn gallu dod trwyddo'n drws ni a sicrhau bod nhw'n teimlo'n ddiogel, bod yna rhywun maen nhw'n gallu siarad gyda, maen nhw'n gallu cymdeithasu gyda'i ffrindiau ac yn gyffredinol teimlo fel bod nhw'n rhan o rhywbeth. A dyna beth yw bwriad CFTi, yw sicrhau bod pobl ifanc yn teimlo'n rhan o rhywbeth.